Ada yang nge-tag aku di video ini. Bang, jelasin. Oke. Video tersebut adalah video hoax. Video tersebut adalah buatan CGI, yaitu teknologi komputer yang dipakai untuk menambah efek tertentu dalam sebuah film maupun gambar bergerak lainnya. Video tersebut telah diupload di channel YouTube ini, dengan judulnya yang mengatakan kalau itu adalah buatan CGI. Sementara bola petir sendiri merupakan fenomena alam yang sampai sekarang para ilmuwan belum memahami sepenuhnya. Jadi aku juga belum dapat menjelaskan. Ada yang punya bola?